Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат Ойзӕр хорз. Сбӕрӕг сты паддзахадон хатдзӕгтӕ кӕнӕн аттестацийы бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныхас цӕуы фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутыл. Фӕстауӕрцгӕнӕн бонты фӕлварӕнтӕ уырыссаг ӕвзагӕй, физикӕ, биологи, ӕхсӕнадзонынад ӕмӕ информатикӕйы куы радтой, уӕд. Ныр паддзахадон фӕлварӕнты къамис хатдзӕгтӕ скодта. Дыууын фӕндзӕм июны уырыссаг ӕвзагӕй фӕлварӕн радтой 295 адӕймаджы. Уыдонӕй 20 фарӕстӕмкъласонтӕ иттӕг хорз скодтой хӕслӕвӕрдтӕ. 92 райстой цыппар бӕрӕггӕнӕн. 166 ахуырдзау та райстой ӕртӕтӕ. 17 адӕймаджы хъӕугӕ баллтӕ нӕ райстой. Хатдзӕгтӕ кӕнӕн аттестаци физикӕ, биологи, ӕхсӕнадзонынад ӕмӕ информатикӕйы ацыдысты 359 скъоладзауы. Уыдонӕй ӕхсӕнадзонынад радтой 234 адӕймаджы. Цыппар бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы райстой 37 скъоладзауы, 184 та ӕртӕтӕ. Фараст адӕймаджы фыстой фӕлварӕн физикӕйӕ, уыдонӕй цыппарӕй цыппар бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой. Фондзӕй та ӕртӕтӕ. Информатикӕйы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 78 рауагъдоны, 13 дзы райстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ, 165 ӕртӕтӕ. Биологийӕ аттестацитӕ ацыдысты 37 скъоладзауы. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ къухы бафтыдысты фараст адӕймагӕн. Ныр алы ахуырдзауӕн дӕр фадат ис йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты сӕрмагонд сайты базонын. Хатдзӕгтимӕ разы чи нӕу, уыдонӕн бар ис апелляци кӕй хонынц, уый бадӕттын. Ӕрмӕст бӕрӕггӕнӕнтӕ куы апарахат кӕной, уымӕй дыууӕ боны куы рацӕуа, уӕд. Дзӕуджыхъӕуӕй Кӕрдзынмӕ ногӕй цӕудзӕн ӕхсӕнадон транспорт. Ахӕм уынаффӕ рахаста Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Уым куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ фыццӕгӕм июлӕй Дзӕуджыхъӕуӕй фӕстаг автобус цӕудзӕн фыццӕгӕм вокзалӕй изӕры аст сахатыл ӕмӕ 30 минутыл. Сфидар кодтой сӕрмагонд схемӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ацы маршруты хӕдтулгӕтӕ сӕ фӕндаг кӕндзысты Беслӕны уылты. Уымӕй уӕлдай ма профилон министрады разамонӕг Хайдарбек Бутов куыд загъта, афтӕмӕй аивдзысты Алагирӕй Елхотмӕ цы автобустӕ цӕуынц, уыдоны фӕтк дӕр. Ныр уыцы автобустӕ дӕр сӕ фӕндаг кӕндзысты Кӕрдзыны уылты. Ацы аз кӕронмӕ Кировы районы цӕрджытӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн гом арвы бын физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Уыцы иу рӕстӕг дзы тренировкӕ кӕнӕн уыдзӕн 100 адӕймагӕн. Проектмӕ гӕсгӕ дзы фӕзындзӕн бадӕн бынӕттӕ, даргъ дистанцӕтӕм лидзынӕн фӕндаг, алыхуызон спорты хуызтӕй архайынмӕ фадӕттӕ ӕмӕ ма спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Проект рухс федта федералон программӕ «Физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзты» фӕрцы. Арӕзтадон куыстытӕн радих кодтой 25 милуан сомы. Ног бӕстыхайы фӕзуат у 1500 квадратон метры. Арӕзтадон организацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты сентябрмӕ ввахс. Елхоты бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Гуытъиаты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног бӕстыхайы фӕрцы спортивон ерысты нымӕц ӕнӕмӕнг фӕфылдӕр уыдзӕн. Спортсментӕн та уыдзӕн алыхуызон ерыстӕм сӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕныны фадат. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм 2017 азы Елхоты кадджын уавӕры байгом ног спортивон комплекс. Арӕзт ӕрцыд федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ацы комплексы фӕзуат у 2700 квадратон метры. Цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хъӕуты фӕсивӕдӕн низ ӕмӕ тыхджын кӕй уыдзысты, ууыл. Уыдзӕн дзы фӕндӕгтӕ лидзӕнӕн, уыдзӕни дзы футбольный поле, уыдзӕни дзы баскетболӕн хъазӕн арс, уыдзӕни дзы спортивон инвентартӕ ӕвӕрд, турниктӕ, спортивон тренажертӕ, уыдзӕни дзы бадӕн бынӕттӕ, 100 бынатӕн, уыдзӕни дзы раздевалкӕтӕн, сӕ дзаумӕттӕ кӕм ивдзысты, ахӕм бынӕттӕ конд. Мах хъуыдытӕм гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ардӕм цӕудзысты сывӕллӕттӕ Елхотӕй нӕ, фӕлӕ ма ноджыдӕр районӕй дӕр ардӕм ӕмбырд кӕндзысты. Ӕмӕ дзы уыдзӕни соревнованитӕ дӕр, уыдзӕни дзы тренировкӕтӕ дӕр. Ӕнӕкусгӕ цард нӕй, ацы ӕмбисонд зонгӕ у алкӕмӕн. Сӕрдыгон бонтӕ ралӕууыдысты, скъоладзаутӕ ацы афоныл бынтон цин фӕкӕнынц. Сӕ уӕгъд рӕстӕг раст ӕмӕ пайдаимӕ арвитыныл бирӕтӕ ахъуыды кӕнынц. Кировы районы Елхотты хъӕуы дыккӕгӕм скъолайы раздӕрау райдыдта кусын фӕллойадон бригадӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Кировы районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барисмӕ. Ӕнӕуи та ацы хъуыддагыл фыццаг сдзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Зӕххы куыст кӕнын, уыимӕ ма сӕхи фаг ӕхца дӕр бакусын. Иу мӕй бӕрц скъоладзаутӕ бавзардзысты сӕ тыхтӕ аграрон куысты. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Бакӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Быдыры фӕллой кӕнынмӕ ацы сывӕллӕттӕ сты цӕттӕ. Елхоты дыккӕгӕм скъолайы ӕстӕм, фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕм кълӕсты ахуырдзауты гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Ныр сӕрдыгон улӕфӕн бонты сӕ чъыссӕйы ӕвӕрӕнтӕ фӕхъӕзныг кӕнын сӕ бон у хибарӕй. Хи хъарутӕй бакусын ӕмӕ ног ахуырадон азмӕ дӕхи бацӕттӕ кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ размӕ вӕры алы скъоладзау дӕр. Елхоты дыккӕгӕм скъолайы раздӕрау быдыртӕм кусынмӕ ацы мӕй абалц кодта кусӕн къорд, уым та ис 30 скъоладзауы. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, хотӕ ӕфсымӕртау, уыцы бригады чи схъомыл и, уыцы бригады чи куыста, абон дӕр ма хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртау сты. Фидардӕр кодта райгуырӕн хъӕумӕ, райгуырӕн скъоламӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, адӕмы хсӕн иу хатт мӕ зӕгъын хӕлардзинад тыдтой. Йӕ нос хорз рагыл хӕсгуыдад сымах дӕр ахӕм арфӕ уӕд. Пилотон проектмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕ архайдзысты хъӕууон хӕдзарады кооператив Дегустӕйы дыргъдӕтты. Ам лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ иумӕйы дӕргъ ӕмбырд кӕндзысты фӕткъуытӕ. Цыппар сахаты куыстӕн сын алы бон фиддзысты 400 сомы. Уымӕй уӕлдай ма районы куыстдӕттыны службӕ алы скъоладзауӕн бафиддзӕн 2235 сомы. Афтӕмӕй иу мӕймӕ сӕ мызды бӕрц уыдзӕн фарастӕй 10 000 сомы онг. Ахӕм хъуыддаг ӕцӕгӕйдӕр пайда кӕй у, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничи кӕны. Мы думаем, что Сӕрды ралӕудимӕ бирӕ скъоладзаутӕ сӕ фылдӕр рӕстӕг арвитынц компьютерты раз. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст ӕппындӕр нӕу. Фӕллойадон бригадты кусын хорз уымӕй у, ӕмӕ сывӕллон йӕхӕдӕг хи хъарутӕй бакусы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыимӕ базонынц зӕххимӕ куыст дӕр. Уый та ныридӕгӕн ахсджиаг ӕмӕ пайда у. Сывӕллӕттӕ дӕр ӕй зонынц, кусын худинаг нӕу, ӕвзӕрдӕр у ӕгуыстӕй бадын. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бахаста хъӕппӕрис, цӕмӕй скъоладзаутӕ бацархайой хъӕууонхӕдзарадон къабазы. Эксперименты хуызы ныффидар кодтой проект. Йӕ фӕлгӕты хистӕркъласонтӕ цӕудзысты сӕрмагонд ахуырты. Пилотон проект сӕххӕст кӕнынмӕ равзӕрстой Кировы район. Ам скъоладзаутӕ проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ картоф, хъӕдындз, цӕхӕра ӕмӕ алыхуызон зайӕгойты куыст кӕной. Проекты архайджытӕ сты ӕхсӕзӕмӕй фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Елхотты дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕн ацы хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ӕз уарзын хӕдзары дӕр кусын, ам скъолайы дӕр бирӕ бакуыстон ӕмӕ быдыры кӕй бакусдзынӕн, уый мӕ зӕрдӕ тынг барухс кӕндзӕн. Быдыры кӕй бакусдзынӕн ӕхца, уым мӕхицӕн скъоламӕ балхӕндзынӕн тетрӕдтӕ. Мӕ ныййарджыты нӕ батыхсын кӕндзынӕн, фӕлӕ мӕхӕдӕг уыцы ӕхца бакусдзынӕн ӕмӕ уый сын, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕ дӕр барухс кӕндзӕн. Проекты сӕйраг нысан у скъоладзаутӕн аграрон куыст бауарзын кӕнын. Уыдонӕн ӕрмӕст зонадон куыст фаг нӕу. Афтӕ хъуыды кӕнынц мадзаларазджытӕ. Зӕгъынц, зӕххимӕ архайын, халсарты садзын ӕмӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын хъуамӕ зона алчидӕр. Цавӕртӕ уыдзысты сывӕллӕтты ӕнтыстдзинӕдтӕ, уый сбӕрӕг кӕндзысты ацы мӕйы кӕрон. Пелиты Сабинӕ, Александр Левченко. Ахӕм хабӕрттӕ. Национ парк Алани йӕ куыст райдыдта экологон лагерь. Архайдзысты дзы бархионтӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц национ парчы пресс-службӕйы. 10 чызджы ӕмӕ лӕппуйы Самарӕ, Санкт-Петербургӕй, Екатеринбургӕй, Мӕскуыйӕ ӕмӕ ӕндӕр горӕттӕй баххуыс кӕндзысты парчы кусджытӕн. Архайдзысты хӕххон Дыгуры, ӕхсӕрдзӕн Галаузмӕ цы туристон маршрут аразынц, ууыл. Хъуамӕ скӕной сӕрмагонд арт-объекттӕ кӕй хонынц, уыдон. Фӕндаг сыгъдӕг кӕндзысты, цӕугӕдӕтты сӕрты ахизынӕн араздзысты хидтӕ. Лагерь йӕ куыст райдайдзӕн дыккӕгӕм июлы. Фӕуыдзӕн та фынддӕсӕмы. Уазджытӕ ныридӕгӕн ӕрхӕццӕ сты нӕ республикӕмӕ. Амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм куысты уӕлдай ма бархионтӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Йӕ фӕлгӕты лагеры архайджытӕн сараздзысты экскурситӕ национ парчы зындгонд бынӕттыл. Ныр фӕсарӕнтӕм акӕсын дӕр ӕмбӕлы. Ныртӕккӕ кӕй равдисдзыстӕм, уыцы кадртӕ не мтуг адӕмимӕ баст сты. Ирон адӕмы ӕхсӕнады сӕргълӕууӕг Хъуысаты Садреттин нын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныр дыууын азы бӕрц Стамбул ӕмӕ Анкарайы цӕрӕг ирӕттӕ нысангонд ӕмгъуыды сӕмбӕлынц. Кӕрӕдзи феднӕн равзарынц ӕндӕр горӕт, Болу, зӕгъгӕ. Афтӕ бакодтой ныр дӕр. Дыууӕ боны сӕ кӕрӕдзиуыл цин кӕнынӕй а дунемӕ нал ӕвдӕлыд. Ӕдӕппӕтӕй уыдысты дыууӕсӕдӕмӕ ӕввахс. Ахӕм хъӕрмуд фембӕлдтыты рӕстӕг сӕ. сӕ фыдыуӕзӕг тынгдӕр ӕрлӕууы сӕ зӕрдыл. Уымӕн ӕмӕ дзы вӕййынц ирон ныхас, ирон зарӕг ӕмӕ ирон фарн. Афтӕ зӕрдиаг рауайы сӕ кӕрӕдзийы фенд ӕмӕ ма дзы суанг нӕлгоймӕгтӕн хъӕбынтӕ кӕныны ерыстӕ дӕр саразынц. Чи фӕуӕлахиз вӕййы, уыдонӕн та чысыл зӕрдӕ ӕлхӕнӕн лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ сӕ хъӕлдзӕгдзинад цыппар къулы хсӕн куы нал фӕцӕуы, уӕд сын аивылы кӕртмӕ. Суанг изӕрмӕ фӕхъусынц сӕ фӕндырдзагъд ӕмӕ зарӕджы зӕлтӕ. Фӕсивӕд нал фефсӕдынц кафынӕй. Хистӕрты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнынӕн ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттынц, сӕхӕдӕг сӕ фыдӕлтӕ кӕй фехъуыстой, уыцы ирон царды миниуджытӕ. Ӕцӕгӕлон адӕмы хсӕн цӕргӕйӕ сын ног фӕлтӕрты кӕд зын у фыдӕлты ӕгъдауыл ӕфтауын, уӕддӕр ыл архайынц. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгатирыстойнаг полициӕгтӕ ӕрцахстой иу цӕрӕджы, йӕ ӕмкъайы фыднад кӕй фӕкодта, уый тыххӕй. Цауы тыххӕй фӕхабар кодтой медицинон кусджытӕ. Рынчындонмӕ ӕрбаластой дыууын астаздзыд сылгоймаджы. Уӕззау цӕфты тыххӕй йе нӕниздзинад хъыгдард баййӕфта. Йӕ сӕр ын уӕззау цӕф фӕкодта, йе фсӕр ын асаста. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй лӕг ӕмӕ усы хсӕн хыл рацыд, фыд йӕ фырты бабӕрӕг кӕнынмӕ кӕй ӕрбацыд, уый тыххӕй. Фыдгӕнӕг бынатӕй алыгъд, фӕлӕ йӕ цалдӕр сахаты фӕстӕ полицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой. Уыимӕ ма сын ныхкъуырд дӕр радта. Афтӕмӕй хъуамӕ байгом кӕной уголовон хъуыддаг. Цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад «Локомотив»-ы цӕрджытӕн радтой дон. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй бынӕттон цӕрджытӕ ӕхсӕз бонӕй фылдӕр уыдысты ӕнӕ дон. Аххосагыл нымадтой, сӕ цуры цы спъиртзавод «Люкс» ис, уым авари кӕй ӕрцыдис, уый. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ завод алфамблай скъахтой ӕмӕ адӕмы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ бахъыгдардтой. Сӕ хъуыддагимӕ дзырдтой горӕты дондзӕуӕн хӕдзарады разамындмӕ. Кусӕндоны адӕмӕн бамбарын кодтой, сӕ бӕрны кӕй не сты, уый. Арвыстой сӕ канализацион службӕмӕ, уым дӕр сын ӕххуысӕй зӕрдӕ нӕ бавӕрдтой. Ныр уавӕр хорзырдӕм фӕивта. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Тест на ВИЧ. Экспедиция 2010», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг хъуыды у ВИЧ-ы низы тыххӕй адӕмӕн бӕлвырд информаци раттын ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕнын. Адӕмӕн фадат уыдзӕн иртӕстытӕ ацӕуын. Уый тыххӕй кусдзысты сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ мобилон пункты хуызы. Цӕудзысты 191 горӕтты уылты Уӕрӕсейы цыппар регионы. Дыккӕгӕмӕй цыппӕрӕм июльмӕ бабӕрӕг кӕндзысты Дзӕуджыхъӕу, Мӕздӕг, Беслӕн, Алагир ӕмӕ Ӕрыдон. Сӕрмагонд машинӕты лӕудзысты ӕхсӕнадон бынӕтты. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕн уӕвыны рӕстӕджы домӕнтӕ систой. Уӕрӕсейы Думӕйы сфидар кодтой дыууӕ паддзахады хсӕн ӕмгуыстады бадзырд. Официалон гӕххӕтмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн бар ис Уӕрӕсейы цасфӕнды дӕр уӕвын, афтӕ уӕрӕсейӕгтӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм хъуыддаг хорзырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн ахастдзинӕдтыл. Сӕрды италиаг горӕт Неаполы цы универсиадӕ сараздзысты, уым бацархайдзысты фондз спортсмены Цӕгат Ирыстонӕй. Мадзал ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕмӕй цыппӕрдӕсӕм июльмӕ. Архайдзысты дзы 280 уӕрӕсейаг спортсмены. Се хсӕн уыдзысты дзюдоисткӕ Таймазты Мадинӕ, тхэквондисттӕ Челӕхсаты Анисия, Гуырцъыты Георгий, стӕй Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты чызджыты футболон клубы архайджытӕ Баситы Даниэла ӕмӕ Ангелина Лазутова. Универсиадӕйы программӕмӕ гӕсгӕ сараздзысты ерыстӕ 18 спорты хуызӕй. Спортсментӕ сӕхи фӕлвардзысты 11 боны. Кадджын уавӕры универсиадӕ байгом уыдзӕн ӕртыккӕгӕм июлы. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ирон кӕфтыты ансамбль «Юность» рамбылдта Гран-при ӕппӕтадӕмон фестивалы «Звездная волна», зӕгъгӕ. Ӕркаст уыди Хъырымы ӕстӕсӕмӕй дыууын фӕндзӕм июльмӕ. Архайдтой дзы ӕгас Уӕрӕсейы сфӕлдыстадон къордтӕ. Цӕгат Ирыстонӕй минӕвӕрттӕ уыдысты заводы хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ. Сӕ арӕхдзинад дзы адӕмы рӕгъмӕ рахастой кафджыты ӕмӕ доулистты къордтӕ. Сӕ архайджытӕ стырӕй-чысылӕй ерыстӕм кӕй афтыдысты, уымӕй сцымыдис сты. Сӕ разамонджытӕ та сӕ уӕлдай сӕрыстыр сты ныр. Куыд сӕ разамонӕг сывӕллӕттӕй баззадтӕн тынг райгондӕй, сӕхи тынг бацӕттӕ кодтой, тынг бакуыстой сӕхиуыл ӕмӕ нын жюри уыцы гран-при кӕй саккаг кодта. Стыр бузныг зӕгъын мӕ сывӕллӕттӕн, сӕ ныййарджытӕн ахӕм хъӕбултӕ нын кӕй ӕрбакодтой ӕмӕ сыл кӕй кусӕм, ууыл. Нӕ зӕрды ис, нӕ зӕрды бирӕ пълӕнттӕ ис ӕрмӕ фӕззӕджы хъавӕм ацӕуынмӕ Санкт-Петербургмӕ. Хуыздӕрты хсӕн ма ис доулистты къорд дӕр. Сӕ разамонӕг та абон у нӕ уазӕг студийы Хосроты Альберт. Дӕ изӕр хорз, Альберт. Изӕрты хорз. Альберт, радзур ма нын, доулистты къорд цавӕр номинацийы архайдта? Номинаци уыди коллективон цагъд, уыди дзы бирӕ номинацитӕ, фӕлӕ баиу сӕ кодтой. Мӕ ацы аз бирӕ дӕуыдысты музыкалон къордтӕ. Мах уыдыстӕм фӕстаг. Мӕ иу аз размӕ мах рамбылдтам фыццаг бынат. Мӕ уже жюритӕ дӕр уже нӕ зыдтой, мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, иу ног истытӕн ма нын, дам, куы равдисат. Рацыдыстӕм мах, дзӕбӕх ацагътой сывӕллӕттӕ, дзӕбӕх нӕхи бацӕттӕ кодтам уыцы конкурсмӕ. Зыдтам, фидар конкурс у. Иу азы размӕ дзы уыди 39 участников. Ацы аз иу гыццыл къаддӕр уыдысты. Нӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх ацагътой, иу помаркӕ дӕр дзы нӕ уыди. Ме загъта, йӕхи цӕттӕ кодтат, уый тыххӕй мӕн бӕлвырддӕр радзур. Куыд цыди, фӕткмӕ гӕсгӕ мӕ куыд цӕттӕ кодтат? Ӕртӕ группӕйы сты сывӕллӕттӕ. Фыццаг аз чи рбацӕуы, дыккаг аз, ӕмӕ ӕртыккаг аз уыдон уже дзӕбӕх чи цӕгъды, уыдон. Уыдон уже сабыргай цӕуынц конкурстӕм. Октябры мах уыдыстӕм Карачаево-Черкесскы, уым дӕр рамбылдтам фыццаг бынат, сывӕллӕттӕ сӕхи дзӕбӕх бавдыстой. Уый фӕстӕ ма иу азы мидӕг нын вӕййы иу-дӕс-дыууадӕс конкурсы. Мӕ сывӕллӕттӕ конкурсӕй конкурсмӕ рӕзынц, дзӕбӕх цӕгъдынц. Ацы конкурсмӕ мах нӕхи цӕттӕ кодтам ӕртыгай бон къуыри мах цагътам дыгай-ӕртыгай сахӕттӕ. Сывӕллӕттӕ куыд фӕзӕгъ, хъуыр-хъуыртеттӕ ничи кодта. Зыдтой, кӕдӕм цӕуӕм, цӕй тыххӕй нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Мӕ дзӕбӕх цагътой, дзӕбӕх куыстой сӕхиуыл. Ӕмӕ йӕ уыцы фестивалы чи архайдта, уыдоны цӕттӕдзинадӕн ды куыд зӕгъдзынӕ? Тынг дзӕбӕх. Организатортӕ дӕр. Фестиваль дӕр тынг рӕсугъд фестиваль. Условитӕ дӕр тынг дзӕбӕх уыдысты, сценӕ дӕр, освещение алцыдӕр дӕр дзы уыди. Фӕлӕ мах сывӕллӕттӕ нӕ къорды мидӕг дӕр сӕхи бандӕттӕ сын алкӕмӕн дӕр. Мӕ-иу куы ацӕуӕм искуыдӕм Черкесскмӕ, искуыдӕм любой ранмӕ дӕр, нӕхи бандӕттӕ немӕ раласӕм, мӕ-иу нӕ куы рафӕрсынц, цы уӕ хъӕуы, мӕ-иу фӕзӕгъӕм, ницы нӕ хъӕуы, просто нӕ рауадзут сценӕмӕ ӕмӕ нӕхи бавдисӕм. Мӕ уый цӕмӕн афтӕ хи бандӕттӕ? Ну, алы сывӕллӕттӕ сты, смешанный группӕтӕ сты. Иу возраст не сты. Сывӕллӕттӕ дзы 15, фынддӕсазон, дӕсазон, дыууадӕсазон, ӕхсӕзазон сывӕллӕттӕ иу дӕлдӕр у, уӕлдӕр у, цӕмӕй сӕ къӕхтӕ дӕр дзӕбӕх зӕхмӕ ӕнцойой, уымӕн. Мӕ алкӕмӕн дӕр дзы ис бандон. Мӕ алы адӕймаг, алы адӕймаг дӕр иу цӕгъдгӕ-цӕгъдгӕ уже йӕхи бандон, бандоныл йӕхи инструменттимӕ йӕхи хуыздӕр хаты. Мӕ иу уже выступлениимӕ иу 30-40 секунд цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи, уӕд-иу мах рацӕуӕм, бандӕттӕ сӕвӕрӕм, сывӕллӕттӕ сӕхи уже рацӕуынц, дзӕбӕх-иу ацӕгъдынц. Мэр ахӕм хъуыддаджы иннӕ къордтӕ та куыд равдыстой, уыдонӕн сӕхи бандӕттӕ нӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн? Алчидӕр. Мах дӕр сӕм иу кӕсӕм Хабаровскӕй дӕр, Петербургӕй дӕр дзы инструменталон къордтӕ дзы уыд. Уыдысты. Ма алчидӕр иу рацыди, саксофонисттӕ дӕр иу, баянисттӕ дӕр иу, ударный установкӕтӕ теттӕ ӕмӕ алчидӕр йӕхи бандон иу рахаста, куыд сахуыр куыд сахуыр вӕййы адӕймаг йӕхи бандон, йӕхи обстановкӕ, йӕхи инструмент алырдыгӕй дӕр хъуамӕ адӕймаг йӕхи афтӕ хата, цӕмӕй ну, ма сед уа. Цы мӕ фӕндыди бафӕрсын, иннӕ архайджытимӕ абаргӕйӕ зын уыдис? О. Ацы конкурс, ацы конкурс фидар конкурс у. Мӕ куы бакӕсай, сывӕллӕттӕ дзы уыдысты музыкалон скъолатӕй, музыкалон колледжтӕй, иуӕй-иутӕ дӕр дзы уыдысты институттӕй. Гыццылтӕ уыдысты, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, на базе того или иного высшего заведения музыкалон скъолатӕ. Мӕ уыцы сывӕллӕттӕ тынг грамотны сывӕллӕттӕ сты. Фӕлӕ мах, куыд фӕзӕгъынц, 15 сывӕллоны дзы уыди, Мӕ нӕхи ирон ӕгъдауӕй, нӕхи ирон намысӕй, рӕсугъд характерӕй нӕхи бавдыстам. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ нын Мӕ куыд рауад, афтӕмӕй жюри уӕнгты зӕрдӕтӕ балхӕдтат, цавӕр домӕнтӕ хъуамӕ ӕххӕст кодтаиккат? Адӕймаг, педагог, педагог просто адӕймаг уынгӕй мӕн ӕрбацыди, мӕ сывӕллӕттимӕ кусын райдыдта, афтӕ нӕ вӕййы. Сывӕллонимӕ куы не ссарай ды, куыд фӕзӕгъынц общий язык, куы не ссарай уыцы дӕгъӕл, сыгъзӕрин дӕгъӕл йӕ зӕрдӕмӕ, уӕд дын ницы рауайдзӕн. Ӕмӕ тем более сты 25 сывӕллоны, алкӕмӕн дӕр йӕхи хатӕнтӕ, алкӕмӕн дӕр йӕхи характер. Мӕ ды хъуамӕ алы сывӕллонимӕ дӕр тынг дзӕбӕх цӕгъдынц. Фӕлӕ иу ӕрбацӕуы репетицимӕ, мӕм цӕгъдын нӕ цӕуы, ӕрбады. Мӕн зӕгъын, абон ма цӕгъд. Ӕрбад. Иннӕ ӕрбацӕуы характеримӕ мӕ ӕртӕккӕ мӕ дӕ куыд педагог, ды хъуамӕ сӕ ӕрӕмбырд кӕнай, сӕ бынӕтты сӕ ӕрбадын кӕнай ӕмӕ сын бавдиса, сывӕллӕттӕ мах хъуамӕ бакусӕм, цӕмӕ ӕрбацыдыстӕм, уыцы хъуыддаг хъуамӕ нӕ къухы бафтийа. Мӕ ӕрвӕццӕгӕн ахӕм ӕнтыстдзинад кӕй рауади, уый дӕр сӕ бынтон разӕнгард кӕны. Ӕмӕ Гран-при тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур, цавӕр лӕвӕрттӕ сты? Гран-при у ахӕм гыццыл кубок у стъалыимӕ «Звездный волна» у конкурс. Алы сывӕллон дӕр дзы райста майдан, алы сывӕллон дӕр дзы райста грамотӕ, именной грамотӕ. Мӕ иу конкурсӕй конкурсмӕ сывӕллон уже куы рӕзы, мӕ иу грамотӕтӕм, мӕ йӕ майдантӕм дӕр куы кӕсы, уӕд йӕ настроени дӕр фӕхуыздӕр вӕййы мӕ иннӕ азмӕ дӕр-иу фӕкӕсынц мӕ уже абон нын уыди фӕстаг репетици мӕнӕ-иу фӕрсынц мӕ кӕд рацӕудзыстӕм куыстмӕ та фӕстӕмӕ уже куыст хонынц уже репетици нал у куыст хонынц ну кусдзыстӕм кусдзыстӕм ацы аз мах радтам цагъды мидӕг ма радтам иу гыццыл иу гыццыл этюд куыд уыди ома се рдӕг лӕппутӕн кафгӕ дӕр кӕнынц хорз кафджытӕ сты. Мӕ иу Уый доулисттӕ? О, доулисттӕ. Мӕ иу момент-иу ӕрлӕууыдысты, кафджытӕ рацыдысты, мӕ иу иутӕ кӕронӕй чи бады, уыдон цӕгъдын райдыдтой, иннӕтӕ та рагӕппытӕ кодтой, мӕ иу кафын райдыдтой. Мӕ жюри вообще дӕр Уый ӕрмӕстдӕр ма нӕхи къорд, нӕ? Ӕрмӕстдӕр нӕхи къорд. Иннӕтӕ афтӕ нӕ кодтой. Нӕ. Ӕмӕ гран-при рамбылдтат, хӕрзиуджытӕй уӕлдай ма цавӕр исты фадат дӕтты фидӕны? О, ну, Ер уже конкурсӕй конкурсмӕ куы цӕуа адӕймаг, уӕд-иу фӕзӕгъынц, ацы сывӕллӕттӕ рамбылдтой дыууӕ хатты гран-при, ацы сывӕллӕттӕ уыдысты уым, ацы сывӕллӕттӕ, мӕ уый уже махӕн дынджыр ответственность у. Мах уже хъуыды кӕнӕм иннӕ куыстытыл афтӕ фидардӕр, цӕмӕй нӕхи дӕлдӕр дӕр не руадзӕм. Фӕлӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕд кӕнӕм, ахӕм, ахӕм нӕ куыст ахӕмӕй йеддӕмӕ. Мэр, ныр та ӕмткӕй райсгӕ куы дзурӕм, уӕд цавӕр фӕндтӕ ис фидӕнмӕ дӕр, цавӕр ерысты, цавӕр конкурсы ма архайдзыстут? Фӕнд кӕнӕм Петербургмӕ фӕззӕджы. Мӕнӕн ерын сывӕллӕттӕ улӕфгӕ кӕндзысты июльмӕ, август. Фӕнд та кӕнӕм октябрьмӕ. Мӕнӕн уайдзӕн иу-дыууӕ мӕйы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ августмӕ августы мӕй сӕм фӕдзурдзыстӕм, цӕмӕй нын уа иу-дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Цӕттӕ кӕнынмӕ. Мӕ Хуыцауӕн табуат, Хуыцау куы зӕгъа, уӕд-иу куы ацӕуӕм, нӕхи уым дӕр дзӕбӕх хъуамӕ бавдисӕм. Бамбӕрстон. Ӕмӕ ер фӕстаг фарста дын ратдзынӕн. Ер цы культурӕйы хӕдзары кусут, уым ӕндӕр къордтӕ дӕр ис, кусут сфӕлдыстадыл. Куыд цӕуы куыст ӕмӕ миййаг кӕд исты цухдзинад ӕййафут? Нӕ. Декай кусӕм мах дынджыр къордӕй. Зарӕггӕнджытӕ дӕр дзы и, сӕ раздамонӕг Гагиты Алена, ансамбль «Юность», ансамбль «Сабишкитӕ», гыццыл сабитӕ, гыццыл къонатӕ, уыдон дӕр иу кафынц, мах дӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг, алкӕмӕн дӕр йӕ бон. Чидӕр кусы вторник, четверг, суббота, чидӕр кусы понедельник, среда, пятница. Алчидӕр ӕрбацӕуы йӕ йӕ рӕстӕгмӕ. Азы мидӕг нын вӕййы 12 выступлений. Мӕ алчидӕр бавдисы йӕ сывӕллӕтты, алчидӕр бавдисы йӕ куыст. Мӕ уже аз куы фӕуы, уӕд-иу уыцы куыстмӕ гӕсгӕ мах уже фӕнд кӕнӕм ацы сывӕллӕттӕ уырдӕм цӕудзысты, иннӕ сывӕллӕттӕ та иннӕ конкурстӕм цӕудзысты. Бамбӕрстон, Альберт. Бузныг дын зӕгъдзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та иу хатт ма ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд заводы хъӕуы культурӕйы хӕдзары доулистты къорды разамонӕг Хосроты Альберт. Йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ рамбылдтой Гран-при ӕппӕтадӕмон фестивалы. Ныр та ӕндӕр хабӕртты тыххӕй. Хӕххон хъӕуты цард рӕстӕг цӕхгӕрмӕ ивы. Азӕй-азмӕ сӕ кой дӕр нал ӕрыхъуысы. Ахъуыды ма йыл кӕнут, Цӕгат Ирыстоны ӕмткӕй райсгӕ ис 212 хъӕуы. Уыдонӕй 36 сӕфтыл нымад сты, царды рухс дзы нал кӕлы. Цӕмӕн афтӕ? Аххосӕгтӕ бирӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар дӕр ууыл сагъӕс кӕны. Бурдзиуты Альбинӕ у Уӕлладжыры комы Дагомы хъӕуы иунӕг цӕрӕг. Кӕд къуылымпыдзинӕдтӕ фӕзыны, уӕддӕр адӕймагӕн йӕ ныфс нӕ сӕтты. Цы йӕ разӕнгард кӕны, уый тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕйӕн. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Дагом, 19 хӕдзары ӕмӕ 158 адӕймаджы. Фӕлӕ уый 1765 азы. Абон Дагомы цӕрджыты нымӕц у дзӕвгар къаддӕр, ӕппыныдзухдӕр дзы цӕры ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Уый у Бурдзиуты Альбинӕ. Дыууын азӕй фылдӕр цӕры Дагомы. Сылгоймаг скъола каст фӕци Црауы. Институты фӕстӕ та раздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Альбинӕ ам у иунӕг цӕрӕг. Цӕмӕй мӕхи раирхӕфсын уӕлӕ уӕлӕмӕ суайын, уым абадын. Афтӕ тедтӕй. Ам интернет тедтӕ нӕй. Адӕймаг кӕм райгуыры, уымӕн цыдӕр уӕлдай адджын вӕййы. Ам уаз, уарзын, Иргород сси уым. Адӕймаг цард ам ӕмбары. Дӕр мӕ уарзын ам. Бурдзиуты Альбинӕ дары 40 стуры. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъӕуы цӕргӕйӕ куыст ӕдзухдӕр вӕййы. Архайы ӕнӕзивӕгӕй. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг сылгоймаджы фыдӕбӕттӕ пайда нӕ хӕссынц. Ну, цыхт ма гыццыл мӕхимӕ фӕцӕуынц, фӕлӕ йе мӕм уӕййӕгтӕй фос ӕмӕ йӕ сӕ кӕдӕм радтон? Сыгъдӕг кӕрдӕгыл хаст фос. Сыгъдӕг, о, мадам амы фос нӕ цӕуы, мӕ исынц ӕфсидӕр мӕнӕ капеччытыл. Афтӕ зӕгъӕм. Аха, йӕ дзидза хъӕбӕр у, ермак сола сыгъдӕг дидинӕг. Сола йӕ ды бардатӕй мӕ уколтӕй ӕртӕккӕ уыцы дзидза сӕм адджындӕр кӕсы, фӕлӕ амы цы фос та нӕ цӕуы, маха. Може, зӕрдӕ дӕр нал райа. Адӕймаг цыл фыдӕбон кӕмӕ дӕ фыдӕбон куы нӕ цӕуа, куы никуы дын ӕй исой, ер. Мӕнмӕ никцӕй ницы касти. Корм дӕр азы ласын такситы, мӕ фос ауӕй кӕнун, иуылдӕр мӕхӕдӕг мӕт кӕнын, мӕ почти капечты раттын, мӕ мын цы фӕцӕуы. Мӕнӕ дзы фӕстӕмӕ корм балхӕны, фӕстӕмӕ дзы мӕ хӕдзар дзырд. Ницы мын цӕуы. Сӕйрагдӕр райхалинаг фарстатӕй иу у автобус кӕй нӕй, уый. Альбинӕ йӕ ӕмбары, иунӕг адӕймаджы тыххӕй ӕхсӕнадон транспорт кӕй нӕ рацӕудзӕн, уый. Пайда кӕны таксийы лӕггӕдтӕй, фӕлӕ уый дӕр сылгоймагӕн зынаргъ уайы, Дагомӕ йӕ лагермӕ фӕндаггаг у 600 сомы. Хорз цардӕн мӕ ныртӕккӕ хъӕуы машинӕ. Цӕмӕй мӕнӕ мӕ хабӕртты фӕдыл-иу мӕхӕдӕг сбадон ӕмӕ-иу такситӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕсон. Фылдӕр хатт вӕййы ӕмӕ мӕ мӕнӕй афтӕ ну, зианы хабары цӕуын дӕр фӕхъӕуы ӕмӕ кӕмдӕр мӕм такси рӕгмӕ ӕрбацӕуы, кӕмдӕр зайгӕ дӕр бакӕн цыдӕртӕ. Мӕхимӕ машинӕ куы атайы сбаддзынӕн, мӕ хабӕрттӕ бакодтон ӕнцонтӕн, ерыс корм ласон, цы ласон, иууылдӕр цы ласын такси. Нӕ фыдӕлтӕй баззад ӕмбисонд, Дагомы тӕрхон, дам, цы хъуыддаг нӕ райхала, уый мӕрдты бӕсты дӕр нал райхӕлдзӕн. Ардӕм Дагомы тӕрхонмӕ цыдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ, уымӕй уӕлдай ма Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Дагомы алыварс апарахат сты кувӕндӕттӕ ӕмӕ алыхуызон цымыдисаг бынӕттӕ. Бурдзиуты Альбинӕ йӕ райгуырӕн хъӕу уымӕй уарзы ӕмӕ йын кад кӕны. Мӕн иу Аларды хъӕд. Аларды уола тӕккӕ цъуппыл и, сывӕллӕтты дзуар у. Хӕсты заман, дам, салдӕттӕ уыцы хъӕдӕй акалдтой, мӕ уӕртӕ ныхасы бынмӕ куы ныххӕццӕ сты, уӕд, дам, иум фӕцагъды сты. Нӕ йӕм фыналӕн уыцы хъӕдмӕ. Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, рӕдийгӕ дӕр фӕкӕны, фӕлӕ хатыр дӕр ракурын, фӕзӕгъын, хатыр мын кӕнут, кӕд истӕмӕй рӕдийын, ам рӕдийӕн нӕй. Чи рбацӕуы, уый нӕ фӕзоны, мӕ уыдон куы рӕдийой, уыдонӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ стӕм цӕрӕг дӕн, мӕ хъуамӕ ма рӕдийон. Зонын ам алы дуры дӕр цыдӕр тых и, алы ран дӕр дзы дзуӕртты бӕстӕ у. Мӕ рӕдийӕн нӕй. Может, чи рбацӕуа, уыдоны ма ныххатыр кӕной, фӕлӕ мӕнӕн нӕ ныккӕндзысты. Сылгоймаг йӕ цӕрӕнбынат кӕй нӕ раивдзӕн, уый бӕлвырд бӕрӕг у. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй зындзинӕдтӕ йӕ кӕнынц ӕрмӕст тыхджындӕр. Ӕрдзы хъӕбысы цард та дӕтты ног хъарутӕ. Къуымӕлӕгаты Фатимӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Иристон стъӕлф ТВ-йыл, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.